Smaoinigh tú riamh na daoine, na háiteanna agus na scéalta a bhín granta I bhráma beg an stampa poist. Le linn na sraithe seo, beidh séisir fisrach a fáil amach faoi na híomhána le a chuireadh stampaí na hÉireann thar na blianta. Cén fá rannaíoch na híomhána seo agus cad iad na scéalta spéisiúla a bhaineann leo. Maireann cuid dar star chuitin sna híomhána alíonta seo, atá le feiscint ní I ngealairí mór ach na litricha a cheolann muide, gná dhaoine chun I chéile. Seo scéalta éireannacha an insint bhealach uair a bhaineann leas as gléas úthúil, na híomhána áile atá agan ar stampaí poist.